Bona tete na bona yeye nde dindolo na musango babe dongola su o dina la tete muna na mudi musangi. O nyola jowela sula bonu bwa wenge di malandelanga o kalata Korinto nya boso bepasi dom na beba miemba mwa bana samba na tena mwalalu na mo. Biana di malanga mo esele biso dilonge munu mwenge dikolongono longo o tata na sombisane bepoyedi ba Kristo nomba mwaba. Awa Seigneur se sombise okasaki ngango mulema te mubonsane amoi wa pelongo amoi wa pelongo amoi amoi wa pelongo disombise mwane dapoi nyante dinandolo Punku nanjo ebwane boy wase ben musango wase ben musango wase wase eben musango. Amen. Korinto nya boso bepasi dom na beba miemba bote ya mwa bana samba na tena mwalalu na mo oten etila bena binyo lende nyola Kristo na belongi moto momo nde loba atese o mwemba baboso bamuloloma balunde baba batopedi bamudi balunde balalu baledi ombusanika babole bebolo babetaisedi denge ba bama babakusi jabea la bolise la baboedi bongwanedi babietese mambo na batope nyai na nyaya leme besende be bamlolo mai besende be batopedi bamudie besende be baledie besende be besende bamabole bebolo babetaisedie besende bakusi jabeala bolise la babowedie besende bamatope lemei besende bamawele yemoi binyo pulise mabeya masam nde na mapula liele binyo ngeya ni peti. Amen. Bona tete na bona yeye. Paolo omin miemba mena mebokabe de mena mepe obokabe etum na Yerusalem. Mena ata na nongo ngaba. Tongana bebeledi ya kusino nga amombweya. E omiemba sona msunga mtamwele jenene. Ebanjá ɓɛ́sɛ̄ ɓá mapúlá ɓola mambo mɛ́sɛ̄, moto tɛ́ pɛ́ a apúlá pétisɛ láō ɗoŋgo ó dímbɛlɛ njé e ná Kristo á ɓókīnɔ́ ndé ó púla ósua edú ɓá lóɓa ónyólá musɛ̂ŋ mábū. Nyá níka ndé Paúlò a kwádinɔ́ mɔ́ na ɓaɓɔ́ ná tɛ́ a ɓóki ndé mwembá mwé ná mwé nyóla áō ndé ótéti na íɓɛ́ édí a tɛ́sɛ́ ɓaɓoledi mɔ́ ná ɓá ɓosó ɓé ndé ɓá mlólómá. Ɗeŋgɛ ɓato a pedi ɓá mudí. Ɗeŋgɛ ɓánɛ́ pɛ́ ɓá mabupɛ. Níka e ndé ɓalédi na ɓaɓolɛ́ ɓeɓoló ɓá ɓetáŋsédí na níka. A ɓándoló ó Yésu, dîn janda lá nándɛlɛ ɓeɓoló ndé na ɓola ɔ́ ɗáō dí matútɛ́lɛ́ ndé ná ɓato ɓɛ́sɛ̄ ɓá sí wasá ó nɔŋgɔ epólá ɓánɛ́ ndé ɓadúɓedi ɓá bíye pɛ́ ówɛ́ní ɓá manɔŋgɔnɔ́ jɔŋgɛlɛ dí súkán. Léná dí sí mātimbisɛlɛɛ́ ɓá mlólómá yɛkɛ e tɛ́ŋgɛ́ Kristo níɓéná ónyólá eɓɛ́ ɗáō bú na eɓoló ábū ndé mwembá mú mātɛ́mɛnɔ́ ó loŋgɛ́ láō. Ó mākaná ɓwě ná ɓá sí manɔŋgɔ́ ɓá ɓá mlólómá epólá Kristo e ndé búka tɛ́ ná Paólo ó pasié pɛ́pɛ́ a mɛndɛ́ ó kwála kɛ́ mpuŋgú mú mapɔ ná njá mɔ́ nyé Paólo, njá mɔ́ nyé Apôlos, Kristo ndé e. Ɓona tetɛ́ na ɓona yeyɛ, níka nyaɓolá pɛ́ ndé dibíɛ́ ná njé ná é móosɛ́ eɓoló á nyá mlólómá, e ndé tiŋgamɛ láō na Kristo. Ónyólá níka pɛ́ ndé mɔ́mɛ́nɛ́ Paúlò póndá é pɔínɔ̄ ná ó mwembá a ɓɛ̂nsɔ́ ná m̀taka a lóndé ó Yerusalem mbwɛ́n ɓapétro ɓátánɔ́ ná ɓá wɛlɛ jaɓa na ɓola ɓaɓɔ́ epólo ó sɔ́ŋtanɛlɛɛ́. Ɓona tetɛ́ na ɓona yeyɛ, ɓân ɓá mlólómá ɓá ɓɛ̂n ndé yépólo é á tóɓótóɓó ónyólá na mbuŋgé ni e ní púlá pɔ ó ɓeɗaŋgwédí. O sí sɔ́ŋtanɛɛ́ wena ó láŋgá Bíbɛlɛ o ibíé ná tɛ̌ytɛ̌y njé wena ó láŋga. Wena ó púlá ɓola lambo o isɔ́ŋtánɛ́ ná tɛ̌ytɛ̌y jánda lá eɓoló á ŋgɔ̄. Ɓá mlólómá. Ɓena ɓá tómbísɛ́ póndá jǒkwa nyá iwíyɛ́. Ɓá líé pɛ́ tiŋgamɛ lábū. Ó mbásánɛdí mú ábunde ó mánɔŋgɔ́nɔ́ maléá. Na ɓeɗaŋgwédí ɓɔ́ŋgɔ̄ ɓé sí ɓɛ́ ka póndá kúmbá ŋgɔ̄ ndé ná ɓé ɓɛ́ndē ka póndá keŋgɛ́ŋgɛ́ nyé yala. Ɓona tetɛ́ na ɓona yeyɛ, ɓodú na ɓodú tɛ, ɓéná ɓó manímɛlɛɛ́ nyólo, ɓoibɛ́nɛ́ musína, ɓá ɓɛ́n ndé ɓodú ɓwá mbɔ́lɔ̄n. Ó díjanda ndé eyala ló ɓá matútɛlɛnɔ́ ɓɛ́sɛ̄ ná ɓá tiŋgamɛ na iwíyɛ́. Yesu e pɛ́ loŋgɛ́ mɔ́ nú kwádí ná e na bisɔ́ ɓote a tata nátɛna ó sólá wásē. Ndé ná bí na tiŋgamɛ lásu na mɔ́ ndé dí māɓolɛɛ́ bisɔ́ ɗói, ndé sɛ́ tɔ lambo dí pɛ́pɛ́. Jowɛ̌ lá Yesu, mɔ́ ndé dí maɓolɛɛ́ ɗoy, sé tɔ lambo dípɛ́pɛ́. Nyá mulólómá a ɓɛ̂n ndé ɗói ónyólá na lɔndɔ láō na Kristô dí byánɛ myaŋgó, jǒkwa láō lá eyala dí byánɛ, dí byánɛ eɓolédí ndé na tiŋgamɛ láō lá eyala. Ndele mbóŋ, mbóŋ áō ní ámbálɛ ní māɓolɛɛ́ ná é pɔ́í tɛ́ ná. Ndé a ɓándoló Yésu ɔ́ tɛ́ ná moto a í mapúsɛ́lɛ́ tɔ eyala ókɛ́ŋgɛ́ŋgɛ́ áō. Ónjíka dimɛnɛ á mɛndɛnɔ́ ó bupɛ mɔ́ ó mbálá wō e. Eɓánjá mwembá mwá lóba mú ɓélá ɓɛ̂n ndé na mɔ́ŋgwanɛ ná loŋgɛ́ dí sí ɓɔ́mbɔ́. Yé na epasa kálati, e maliɛ́sɔ́ ndé bisɔ́ mpúlí mwá ɔ́da ó mambo má lóɓa ndé tóɓótóɓó nyɔ́ŋgá tetɛ́ ná embó náō tɔ ewɔ́ é sí pimbéá nyay mwembá mú sáŋgamɛnɔ́ ɓɛ́ tǒmtǒm wúma ɓepimbédí ónyólá túmbá lá lóɓa. Kristo ó ɓosó, Kristo ó mɔ́ny, Kristo ó wúma tɛ́, Kristo póndá yɛ́sɛ̄. Níka ndé tɛ́ e ɓolá númɛ́nɛ́ Paúlò ókwála ná, na sí púdi bíya ótéte na nyú kɛ́ Kristo Yesu nú ɓomáɓɛ́lɛ́ ó mbásá. Ɓona tetɛ́ na ɓona yeyɛ. Kasú ní á ɓata-ɓata na Yesu ndé é mapétisɛɛ́ Yesu ó bisɔ́ ndé toŋgoyana níka pɛ́ dí wɛlɛ́ pétisaɓɛ ó Kristo Yesu. Mɔ́mɛ́nɛ́ óŋgwanɛ bisɔ́, óŋgwanɛ bisɔ́ ná dí ɓole Yesu epólo yé ná yé áō ó maloŋgɛ́ másū na dí wɛlɛ ó saŋgwa jane eyala mɔ́ny. Dína láō dí sésaɓɛ ó bundea na ó bundea. Amen. Tetɛ́ wendé lóɓa lá ɔ́da. Ní áníka pɛ́ ndé ó ɓókinɔ́ mambo mɔ́ŋgɔ kaná ó ɓókinɔ́ mɔ́. Búka dina, óŋgwanɛ́ bisɔ́ ná dí ɓɛ́ ndé ɓá ɓená ɓá máɓwɛ́ njaya á eyalá ŋgɔ̌. Ɓá ɓéná ɓá māleɛ́ mɔ́ na iwíyɛ́ na ɓá ɓéná ɓá maɗaŋgwɛ̌ ka póndá áō ó Kristo Yesu nyá bundea. Ná di sí ɓɔ́mbɔ́ ó eɓɛ́ éɗású á kírístɛn di sí nyáŋgá, di sí nyámú á pɛ́tɔ, ndé búkana níka dí sikimɛ ni a jábɛ́nɔ́ ndé kalánta dí sí máɓɔ́ mǔla ó mudiotɔ mɔɔ́ ó dína lá Kristo Yesu saŋgwasû. Amen.